saluton mi caro amico che al fatta saluton al tuo del mondo mi caro amico Hodeo el mia urbo Acehu la villaggio nome estas Pango estas la hafas la Maulidur Rasul Profeto Mian Profeto Muhammad sallam la loko estas la Pango la lernajo Islamon lia hafiz la jia hafiz la Islamon estas lia nomo estas Tunku Haji Chukri Daud. Li estas mia sinjoro, li estas mia instruisto Islamon mia urbo banda Aceh mia amico set audio. Multaj firo ke fino feno ĉi tie kaj la manĝas la kukon, trinkas la kafon kaj teon, kan trinkas la akvon kaj trinkas kaj la manĝas multe da fiŝon mia karamko ĉi tie. Tiu nokte mi havas la Colorado la Islamo mia krami sed mi tre bongusta kaj mi tre ŝatas volas vidi la muslimon skolaro en mia urbo lia nomo estas Abuya Haji Amrawali mia krami sed nun mi tre ŝatas trinkas la kafon kaj la teon mia kramiko. Ĉu vi vidi kaj ĉu vi rigardu mia kramiko, ĉu vi vidi multaj firo ke fino ĉi tie venu kaj manĝajo la manĝas kaj kuko mia kramiko. Dankon por vidi mian filmon mia kramiko kaj ne forgesu subskribos mia kanalon en YouTube mia kramiko. Ĝis la revido. Ĝis